Wist ik efkes net wat ik seach, Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fiskas. Mar Janny, oars meist it ommers ek altyd sa graach. Bear Boeloe stiet by it oanrjocht. Hy sil Janny har iten jaan. Miauw, bah, ik kin der wol fan koarje. Altyd wer dy smoarge blikjes Fiskas. Hast der gewoan gjin idee fan wat poesen graach meie. Huh. No moat it hjir net mâler. Dit binne hast de djoerste blikjes by de winkel. Mar Janny rint lilk fuort. Huh, wat wit hy der no fan wat der my mei is? Miauw. Seit se, wylst se nei in âld beam rint mei in grut gat deryn. Sa, even sjen oft alles goed is. Oh, it sil no net sa lang mear duorje. Miauw. Se krûpt yn 'e beam. Wêrom soe se har dêr ferstopje, tinkst? Janny! Janny! Dat is Bear Boeloe. Hy ropt har mei in blikje fleis. Janny, ik ha wat oars foar dy helle. Janny, dit is hearlik foar katten, seit de reklame. Janny! Janny! Mar Janny komt net. Poes, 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 poes. Poes, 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 poes. Was, ik, ik, ik sil helpe har te finen, hear. Wachtsje, wacht. Miskien rûk ik har al. Oh, miskien is it ek wol in knyntsje. Jawis, jawis, waf, waf, ek in hearlik luchtsje. Waf, waf, waf. Huningsnútsje rint hastich efter it knineluchtje oan. Ja, wat haw ik dêr no oan, Huningsnútsje? Do soest helpe mei sykjen. Oh, Janny! Janny! Poes, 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 poes. Mar nee hear, gjin Janny. Se komt net. Bear Boeloe moat der no eins wol fan gûle. En hy giet mar nei Sipke. No, en doe woe se earst har Fiskas net mear hawwe. Wylst se der oars altyd gek op is. Snokket er yn syn bûsdoek. No, en doe gie se fuort. No, en doe haw ik oare blikjes foar har kocht. Mar doe woe se net mear komme. Mar, mar Bear Boeloe, witst dit dan net? Ropt Sipke út. Wat, wat moat ik witte, Sipke? Janny, se hat ommers jonge poeskes krigen. Yn 'e holle beam. Dêr hie Bear Boeloe net op rekkene fansels. Do wol? No, mei ik se ek sjen, Sipke? Wolsto se ek graach sjen? Moarn mar ôfwachtsje. En foar hast lekker sliepe.